Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥгахоит ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥгаз олимпиада аҳаракырахь амҩа 2013 иаиааиз адипломқәеи аҳамҭақәеи ранашьара. Убри инамаданы ҳара ҳастудиахь дааҳаԥхьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформациеи амедиакоммуникациақәеи рыҟәша анапхгаҩы Алхас Чхамалиа. Алхас, шьыжьбзиа. Бзиара жәбааит. Ишысҳәаз еиԥш, ара нас иахьа имҩаԥысуеит аусмҩаԥгатә, олимпиадахь зхы ԥызшәарц инеиз ахәыҷқәа ирацәаҩызма, насгьы рдыррақәа абанӡа ҳаракыз, зегь раԥхьа иҳаргыло аԥсуа бызшәа, убри абызшәа ахьынӡардыруаз, насгьы олимпиада аҟны аиааира згаз, иахьа аҳамҭақәа занашәшьо, адипломқәеи аҳамҭақәеи рхыԥхьаӡара абанӡанеиуеи? Шәызҵаара аҭак аҟаҵарахь сиасаанӡа иазгәаҳҭар цәгьам, абри олимпиада ҳәа ҳазҿу аҳаракырақәа рахь амҩа ҳәа хыс иамоуп. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет имҩаԥнагоит 2019-тәи ашықәс инаркны. Сынтәа абри олимпиада зхы алазырхәыз иааидкылан иугозар рхыԥхьаӡара 404-ҩык рҟынӡа ыҟан. Ари егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, акырӡа рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Иара хықәкысгьы иамоу убри ауп, аҟыбаҩ бзиа злоу, аҵара зхы зцо аҿар аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара, ԥышәарада ауниверситет аҭалара азыҳәаны. Нас уажәы иазгәаҳҭозар, уа нас иалкаан хаҭала аԥсуа бызшәагьы ҳәа ус агәаҭарақәа ыҟаӡамызт, иалкаау дара рхатә, иалырхыз рзанааҭқәа рахьы иахысуан убри амаҭәартә олимпиада. Иара аолимпиада ахаҭа шышьақәгылаз атәы ҳҳәозар, нас адҵақәа иҟаз ртәы азгәаҳҭозар, араҟа иҟан, нас атеориатә хәҭагьы ыҟан, апрактикатә хәҭагьы ыҟан, дара урҭ зегьы еиқәыршәан, ишьақәыргылан ашколтә программа иақәшәо, нас адҵақәа рыла акәын ишышьақәыргылаз. Олимпиада алҵшәақәа ртәы ҳазааҭгылозар, иахьа 121-ҩык, 404-ҩык рахьынтәи 121-ҩык ԥышәарада ауниверситет актәи акурс ихыԥхьаӡалоуп. Ааи, нас уи уажә макьана уи азыҳәан адҵа ҭымҵӡац, аха урысшәала уҳәозар, они рекомендованы к зачислению на первый курс. Актәи акурс ашҟа. 121-ҩык. Урҭ рахьынтәи, нас иахьа дипломқәеи ҳамҭақәеи занашьахо урҭ 56-ҩык ыҟоуп. Урҭ иаиааиз ҳәа ззаҳҳәо, нас уаҟа иҟан адиплом актәи аҩаӡара занашьахаз, аҩбатәи аҩаӡара, ахԥатәи аҩаӡара. Актәи аҩаӡара адиплом иаԥсахеит 27-ҩык аҿар, аҩбатәи аҩаӡара 19-ҩык, ахԥатәи аҩаӡара 10-ҩык. Абас иҟоуп иааидкылан иугозар. Алхас, уажәа ԥысҟоит, аха абарҭ иааз ахәыҷқәа рҟынтәи аиааира згаз, иара иааидкыланы зхы алазырхәыз рҟынтәи ақалақь школқәа ракәымкәан, ақыҭатә школқәа рҟынтәи ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абанӡаҟоу, есышықәса иацлоу, мамзаргьы иагхо? Уи алагьы иаҳнарбоит ақыҭа школқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу абри ауниверситет ахь иааиуа рыла. Шәызҵаара даара ибзиоуп, аиаша азыҳәаны, абри сынтәатәи ашықәс азыҳәан еиҳа ирацәаҩуп араионқәа рҟынтәи иааз. Араҟа иҟан араионқәа зегьы рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Иахьа абри, нас ныҳәак аҳасабала иахьа ацеремониа имҩаԥысуа абарҭ адипломқәа ранашьарахьы ааԥхьара рымоуп, нас аҳәынҭқарра анапхгареи, иахьӡузеи, аминистрцәа реилазаарагьы зҳәаз еиԥш, убарҭ рнаҩсгьы ааԥхьара рымоуп араионқәа аҵара ҟәшақәа зегьы рхаҭарнакцәа, рнапхгаҩцәа ааԥхьара рымоуп. Ирацәаҩын аҿар ақыҭақәа рҟынтәи иааз, зхы ԥызшәарц иааз, сынтәа хыԥхьаӡара даара ирацәаҩын. Аиааира згаз аӡәыр дыҟоума урҭ рыбжьара? Ааи, хымԥада, араион цыԥхьаӡа иҟоуп аиааира згаз. Сара исҭаху хықәкыла ақыҭа школқәа рҟынтәи. Ааи, ақыҭа школқәа рҟынтәи иҟоуп, иҟоуп. Уажәы нас иалкаан қыҭак аӡбахә Аиеи, нас ма сара сзын ихадоу, нас ақыҭа школқәа рҟынтәи ауп. Ақыҭа школқәа рҟынтәи. Дара иалырхуаз азанааҭқәа рҟынтәи иаҳҳәап, афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи рышҟа ицоз рхыԥхьаӡара абанӡаҟоу? Уи алагьы иаҳнарбоит, нас, рбызшәа ахьынӡардыруа. Насгьы иҟоуп аԥсуа сектор, аурыс сектор. Аԥсуа сектор рышҟа иаҳа ирацәазу, мамзаргьы иалырхуаз аурыс сектор ашҟа акәу? Уажәы ари атәы ҳҳәозар, иазгәаҭатәуп уажәы иалкааны уи, нас шаҟаҩ цоз атәы астатистика уажә снапаҿы искым, аиаша азыҳәан, аха иааидкылан иугозар, сынтәа абри аолимпиада мҩаԥысуан 32 зыҟаҵаратә хырхарҭақәеи азанааҭқәеи рыла. Ари, нас, ауниверситет аҿы иҟоу ахырхарҭақәа зегь рыла имҩаԥысуан, уигьы даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы абраҟа сазааҭгылар сҭахуп, нас иара аолимпиада ахықәкы хадақәа изызку, сцәажәара саналагоз исҳәеит, нас, аҟыбаҩ змоу, аҵара зхы зцо егьи ҳәа. Аха иацысҵар сҭахуп даҽакгьы, ишыжәдыруа еиԥш, нас ари Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, ари ҳара ҳмилаҭтә университет ауп. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, нас аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан абри Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҭалара азыҳәан хықәкылатәи, иуҳәозар, хықәкылатәи аҭыԥқәа азоунажьуеит Урыстәыла ҳара ҳҿар аҵараиурҭақәа рҭалара азыҳәан. Сынтәа 110-ҩык, 110-ҩык рҭыԥқәа убри азоунашьҭит. Аха уахәаԥшуазар, уи бзиоуп, ҳәарада, уи аҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟалаз даара узеигәырӷьаша акоуп ганкахьала, аха даҽа ганкахьалагьы, нас, ари Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало рхыԥхьаӡара акыр ианыԥшуа иҟалоит азыҳәан, абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет радыԥхьалара аусгьы иазкуп ҳәа абас сҳәар сылшоит. Уи ус бзиоуп, избанзар, дара Урыстәылаҟа ицо аҿаргьы, иаҳҳәап, 100%-к ицаз рҟынтә 300%-к арахь ихынҳәӡом. Уи иаанаго, аҟазауаа ҳцәыӡит, Аԥсны иацәыӡит ауп, уахь Урыстәылаҟа аусура иалагоит, иаауа рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷуп. Егьыс иаҳҳәозар, иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сынтәатәи нас аԥшәырақәа макьана шәрыламгаӡацт. Мап. Арзаҳалқәагь макьана иаламгаӡацт. Дара иҭало, инеиз ахәыҷқәа рдыррақәа абанӡаҳаракыз? Рдыррақәа ртәы ҳҳәозар, абри аолимпиадаҿы нас уаҟа рахәшьара рзықәыргылараан уи абалтә системала акәын ишыҟаз, нас абас 100 балк инаркны 70 рҟынӡа еиҵамкәа изауз роуп, нас ииааиз ҳәа. Ииааиз анаҳҳәо актәи аҭыԥ аанызкылаз, аҩбатәи, ахԥатәи уи аԥхьахә ҭыԥқәа ҳәа иԥхьаӡоуп, нас абарҭ абалтә системақәа рыла. Ииааиз урҭ иҳаракыз аҟаҵарбақәа аадырԥшит. Аха абраҟа иазгәасҭар сҭахуп даҽакгьы, имҳәакәагьы ҳавсыр иашахом ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟоуп абри абалқәа ззымхаз, изымаиааиз, аха аҿар бзиа, нас иуҳәар ауазар, нас ҳҿар ицәгьоу ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам, аха са сызҿу рдыррақәа рганахьала ицәгьамкәан абас зхы аазырԥшыз, убырҭ 65-ҩык рҟынӡа ыҟоуп, урҭ адипломқәа ранаршьаӡом, аха ирырҭоит абри ишалахәыз ала сертификат, убри ауниверситет аҭагылазаашьа рзаԥнаҵоит, убырҭгьы ԥышәара мҭиӡакәан ауниверситет рхыԥхьаӡалара азыҳәаны, аха араҟа ушьҭа ишыҟоу шәымбои, нас шьаҭас ииуа анаҩстәи рҵара, аԥара ахәԥса хшәаарала, нас амала арҭ хәыда-ԥсада аҵара рҵалоит. Егьырҭ хәыда-ԥсада, нас аҳәынҭқарратә, уҳәар ауазар, аҿацаԥха, государственный заказ, биуџьеттә шьаҭала, араԥхьа зыӡбахә сҳәаз, арҭ нас ахәԥса хшәаарала, нас ус дара иақәшаҳаҭзар. Аха аԥышәарақәа рҭиӡом. Аԥышәарақәа рҭиӡом, ргәы рҭынчны ауниверситет иахыԥхьаӡалоит, нас уи даргьы даара уи аҩыза ашанс уҳәозар, иааидкыланы иеигәырӷьеит. Аха иаҳҳәап, нас иҟалар ҟамло убарҭ 65-ҩык рахьынтәи аӡәы-ҩыџьа ҳҳәап, ну, ҳхы ԥаҳшәап, хәыда-ԥсада иаҳҭаххоит ҳәа зҳәо дҟалозар, уигьы алшара ыҟоуп, ианрыларҳәалак, нас абри аамҭа аԥышәарақәа ианрылаго адокументқәа рыдкылара, усҟан хаҭала инеины абри адкыларатә комиссиаҿы арзаҳал анырҩуа, убраҟа ирҩыр ҟалоит, нас ҳара иаҳҭахуп хәыда-ԥсада ҳақәгылар ауниверситет ҳәа, уигьы алшара ыҟоуп. Амала акызаҵәык убра иаҳҳәап, иқәгыланы аԥышәара ааныс, уажәы актәи, аҩбатәи ҳәа ирымҭиуеи, ҩба роур убра, ҩба ахәшьара роур, амни асертификат ирымоу, нас уи былуеит, уҳәозар. Нас уигьы рхы изархәаӡом. Даҽа зҵааракгьы сымоуп. Дара абри 400-ҩык инеиз рҟынтәи, абыржә еиқәыԥхьаӡақәаз, аиааира ԥызгази, дара асертификат зырҭази рнаҩс иаанхаз ауниверситет аганахьала уаҳа ишырҳәо еиԥш, нас, цхыраарак џьаракыр ироуама? Арҭ ҳазлацәажәоз, нас уи еилкаауп. Олимпиада иалахәыз изымцаз. Иаанхаз. Изымцазгьы ыҟами, урҭ, нас, дара иаҳҳәап, аԥышәара иаҳҳәап, иааир аҭалара азыҳәан, нас олимпиада ишалахәыз, цхыраара ҳәа акрыруҭоит, аха ус иалкааны, нас убри далахәын ҳәа уаҟа ари ирзаԥҵазароуп, нас азеиԥшшьаҭала ушьҭа ианҭало, усҟан ус иузыҟаҵаӡом, нас арҭ иаҳа урыцхраан егьырҭ. Иахьынӡауала, нас, уи аԥышәарақәа раан иара хаҭала саргьы саналахәу ыҟоуп, аԥсуа бызшәа аганахьала, ҳазцымхыраауа ҳәа, изцымхыраауа ҳәа уаҩ дыҟаӡам, избанзар, ара, еиҳарак, нас, ишазгәасҭаз еиԥш, ҳара милаҭ ҳазхәыцуеит, абри ҳмилаҭтә университет иҭало зегьы, нас, арҭ Аԥснатәылауаа роуп, нас, ҳара аԥсацәагьы ҳәа ус еилаҳхӡом амилаҭ, аха еиҳараҩык, нас, аԥсуаа рами иааиуа, иахьынӡауала зегьы аиҳабацәагьы еснагь ирыцхраауеит, иахьынӡауала. Нас абра ҳнапхгаҩы, нас, Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа, ҳуниверситет аректор, академик, еснагь абри аизарақәа рҿоума иазгәеиҭо убриоуп. Убас реиҳәоит, афакультетқәа рнапхгаҩцәа роума, егьырҭ аректорат анымҩаԥысуа, шәахәаԥшла, ауаҩы иаҳҳәап, аҵара илшозар, убри шәицхраа. Нас излымшо уи дубарҭахоит, нас ауаҩы излымшо, нас уи иаргьы ихы иргәаҟуеит, иҭаацәагьы дҭауҵаргьы. Ус иҟақәагьы ҟамлақәахьеи? Ус ишԥаҟамло, иҟалоит, иҟалоит. Алхас, абри 19 шықәса раахижьҭеи, абар шьҭа нас ԥшьышықәса ҵуеит ари олимпиада мҩаԥыргоижьҭеи, мҩаԥыжәгоижьҭеи. Олимпиада лҵшәақәа, аихшьаала ҟаҵо, ишәнарбеи? Иаҳнарбаз уиоуп, уи уажәы сара нас хаҭала смаҵура аганахьала уи ҭысымҵаац, аха зеиԥшла иуҳәозар, иаҳнарбо убриоуп, абри аҭалара зҭахыҵәҟьо роуп иааиуа убри олимпиадахь. Ус баша сзашьҭоу зегьы ҳәаны, ус иҟоу ракәӡам иааиуа, хаҭала аҭалара зҭахыҵәҟьо иҳацҳаҵо убри олимпиада сынтәа имҩаԥысуан апрель 28 инаркны апрель 30-нӡа. Абарҭ амшқәа зегьы рҭаацәа, ранацәа, рабацәа, абри ҳхәыҷы абра дықәгылоуп ҳәа ус баша-маша акәымкәан, абри ауниверситет иҭалоит ҳхәыҷқәа ҳәан, абас иҳаҵа-ҳаҵо хәыҷқәа рыманы иааиуан. Иаҳнарбаз уиоуп, еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара иацлоит, ари агәра ргеит, ииашаҵәҟьаны, нас уи ари аицлабра еицлаброуп, олимпиада олимпиадоуп, нас еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҟалар ҟалоит, аха иааидкылан иугозар, ари зегь еицырзеиԥшу аҭагылазаашьа анрызаԥнаҵо, уи даргьы ирбоит, нас рҩызцәа иаҳҳәап, урҭ аҭак шыҟарҵо рымбо, џьарак еилатәами, аҟынтәи агәра ргеит, ииашаҵәҟьаны рхы ԥыршәо иалагеит, иааиуеит аҿар. Насгьы абри олимпиада анцоз, убыс ацәажәарақәа ҟамларц азыҳәан, ҳара хаҭала нас уи асиужетқәагьы ҟаҳҵон, иҭаҳхуан, аинформациа ҳмышьҭуази, рҭелқәа зегьы аарымхны, рҭелқәа хазы абас дара иахьырбарҭоу астол аҿы зегьы арҵаҩцәа рыстол аҿы иқәын, ус џьара аӡәк хиҩылаауагьы уама аҭел дасуа, убыс ацәажәарақәа ҟамларц азыҳәан абарҭ азҵаарақәа, абарҭ аганқәа зегьы ирыхәаԥшны абас еиԥш ала имҩаԥган олимпиада. Даҽа зҵааракгьы. Иаҳҳәап, абыржәы 400-ҩык ракәымкәан, 500-ҩык ракәымкәан, 600, 700-ҩык ахәыҷқәа ааит. Иаҳҳәап, афилологиатә факультет, ажурналистика ҟәшаҟны, аурыс бызшәа ҟәшаҟны, аԥсуа бызшәа ҟәшаҟны, иарбан хырхарҭазаалакгьы, изыԥҵәоу ыҟоума, иаҳҳәап, 10 ҭыԥк абыржәы абра иааиз, 10 ҭыԥк еиҳаны иҟалаӡом ҳәа, мамзар, иаҳҳәап, дара рызынтәгьы шҭоуп ишааиз, рызынтәгьы Нас рыхәшьарақәа бзиахар рызынтәыкгьы. Иахыԥхьаӡало иазыԥҵәоу ыҟоума ахыԥхьаӡара? Ааи, уи исҳәап, нас уи афакультетқәа зегьы рҿы еиԥшӡам. Уажә иаҳҳәап, афилологиатә факультет аҿы уа нас иҟоу азанааҭқәа рахь еиҳа ирацәаҩны ирыдыркылозар, уажә иаҳҳәап, азиндырратә факультет аҿы уа уиаҟара ҭыԥқәа ыҟаӡам. Ҭыԥқәа ыҟаӡам ҳәа сызҿу абри абиуџьет ҭыԥқәа. Нас уи ҳара, нас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет атәы анаҳҳәо, аԥҟаԥҵәа ҿыц, иахьа аус зуа ауниверситет аԥҟаԥҵәала ҳцәажәозар, ауниверситет аԥҵаҩы ифункциақәа наигӡоит аҳәынҭқарра ахада. Нас иахьатәи аамҭа азыҳәан Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа, абри есышықәса абри иҭалараны иҟоу аҭыԥқәа, иарбан занааҭқәа, ахырхарҭақәа, убри зегьы есышықәса, нас уи уамак аҽаԥсахӡом, аха ишьақәдырӷәӷәоит ашықәсаны абриаҟара, абриаҟара аҭыԥ ыҟоуп, абиуџьет аганахьала, ахәԥса ахшәаарала абриаҟара ыҟоуп ҳәаны, уи иҳараку аҩаӡара аҟны убри шьақәдырӷәӷәоит. Иаҳҳәап, абыржәы ажурналистика аҟәшаҟны 10 ҭыԥк ыҟоуп. Ааи. Олимпиадаҿы инеиз 15-ҩык ибзиаӡаны ирҭиит убри ажурналистикаҿы. Нас ишԥарыԥсыхәо, нас иара олимпиада иалахәымызгьы, иаҳҳәап, ашкол иалго ахәыҷқәа, урҭгьы иааиуа, урҭ рҭыԥкгьы ыҟазарми? Ус иҟалалома, ус ишԥаҟало? Иҟоуп, иҟоуп, ҳәарада иҟоуп, нас уи иара олимпиадагьы уи ишышәҳәаз еиԥш, ас ҳәаак амамкәа иҟаӡам, уигьы нас иазԥхьагәарҭоит, нас уа уи олимпиада мҩаԥызго нас адкыларатә комиссиа ауп, нас иара хаҭала еиҿызкаауагьы, аха уаҟа иалахәыми, нас адеканцәа зегьы, нас уи акафедрақәа рнапхгаҩцәагьы, уи заанаҵы, ҳәарада, иазгәарҭоит, ус еиԥш иҟалар, ус еиԥш иҟалогьы анцәа иҳәаат, ус ирацәаҩны шәҩыла, егьи, аха Аха ҳәаак ыҟоуп, шәызҭымсо, иазыԥҵәоу акы ыҟоуп. Ҳәарада иҟоуп, ааи. Иҭабуп, Алхас, шьыжьнаҵы ишиашоу ҳаефир аҟны иахьатәи аусмҩаԥгатә иазку азыҳәан ҳзыӡырҩцәа аинформациа ахьруҭаз аманшәалара. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Ашьыжь», ҳастудиаҟны дсасны даҳҭан, ҳазҵаарақәа рҭакԥхықәра ҟаиҵон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформациеи амедиакоммуникациақәеи рыҟәша анапхгаҩы Алхас Чқамалиа. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, Алхас, абзиаразы ҳауаҳҳәап. Ҭабуп даараӡа. Абзиаразы.